Hí fíor starúil is ó domsa go persanta agus don chathairleach. Tá Gradam Ceoil TG4 tácha a bhaile go dtí Feirste. Ácáid speisialta tá an fásta agus gradam a bhronnadh léichatá tar aisteoir ceoil a bhí nach mór cáilte a thabhairt as thugaing. Mar a rinne an Captain Oriel sa naú héisteag i Chicago leis an gceoil rinca agus Edward Bunting an seo i Feirste héin i 1792 le ceoil na Chlársaí. Tá ceoil Orialla as a gcuing tosc an dua agus séthar a chur Pádraigín Ní Uallacháin hí féin. Ach ní amháin gur bhalla thóir ceoil agus béal i Pádraigín, tá sí ar ghine den le Amhránaithe is binne dá bhfuil a gcuing. Tá éach déanta aici an ceoil a bhailligh sé tugtha as chun batha duine agus dóna glúnta atá le teacht. Féithigí ar seo. Táidir imime chompal líomh Goilinn agus is cantar fíor álainné táid lonithe a grí lár Oriel ar an teoran idir ardhacha agus Condalúi. Spread na daoine a chuí Róma, muinte na háte seo nach ró airgeadacha na muoin a tíl ach go débíacha ach na hóran agus na scéaltaí, agus nuair fuair na Gaeilge bás mar hangí pobal. Bhí na daoine sin bhhailó go rathú na hóran seo a raibh thugaine agus ag na glúnta amach roin. So sin an rud a spragan me níl áir sa bhí an na leanúnachas cultúra ar muinte le héin. Seoí máire í arbhasaí agus in níon máire ní harbhasaí as crosfit linan ar spragan na mrá sin leis. Go mór agus bochtanas nuair muoine bíacha seanseach ach na mílte línte filiachta. Tá mar Harbh bródó lasta seo. Agus chin síte na bhéim go mór arm nach chuid sihir agus nach chuid. Seoíh nach chuid mic mar fáistí, tá siad póstan éis an bhirteacha, chola siad lán ceol sa tlán. Agus seo iad gar neachtainna de chuid. Tá aonanta haonnta congrat an na páistí seo agus spragan siad áileacht agus grá go léthúil. Bei me smuitiú ar mo winter héin agus ma tlán héin ó thuachas a cha rud a bíile bei me smuitiú ar an déanacht atá adrenalig. Is ban woortasach vrodul urilach meenocht. Tá ma Harbh buíocht de TG4 as an Gradam seo a bhronnadh agus ar na cód lechaithe ceol a réanaí med an Gradam. Agus míad a buíocht díobh se le go hána nacht agus card a chur deagaí agus cógáid agus agam le coppla seachtainna nús. Ar nói ní bhéin sin seo a gháin ma ahar agus mhathar as Oriel. Páirigh go thulachan as dún dealgan agus éithna ní goibhlann as colíhanna in éisgur dardhacha. A chuaigh go ranna Feirste. Chuaigh siad gan Gaeilge go ranna Feirste sa trochadí, fichidí agus trochadí, dólam siad an Gaeilge go snasta agus thug siad 8 dín le Gaeilge sa Gaeltacht. Agus tá níos os cean lechéad de Winter Ní Uallacháin Lord Gaeilge in éireann dá bhhair sin.
Ní bhéine me hasrann seo nacht ach an nerd a bháin na céad tamrá agus fear a thug na hórán agus an éilíocht agus an béalagus go fial den na bailíthirí a tháinig nuair bhíonn na Gaeilge gimacht as mar hangí lór as an phobal agus chuir scríomh siad síosaid sa dóige me lehéidí sa abal a hacht céad bliana in é sin agus cílehaint an ceol agus é a hachadúrá go dtí na dlúnta tal a hacht. Agus tan seachadú ceol ó dlúin go dlúin ionintach táhaach an mBéal. Agus chola sibh an nocht beirt as deisgurt ardhacha náirtóga le Gaeilge ach áil síns raibh na hórán agus a ólamíd agus inis atá gol go dtí iireachtas na Gaeilge, Piers ó Lorcan an sin agus Fellimí O'Connor as Orial a chuig iireachtas na Gaeilge agus a tháinig arás le dúisina agus corn agus an chéadáit agus iad a gomíocht a néad an seanós óránhe seanósach na Gaeltachta. Tá a Harbh bróda lasta. Chola sibh blainn bheith canna fásta a ceol am héin agus Piers is múinteirí an Gael scola Grosfeic Linan agus tá siad teagas na nórán den na páistí scola a tá faoi bháin gábhlín déag de ís agus is an tionachar sin a tháinig Piers ó Lorcan ar an stáitlam sa nocht. So tá mé ionta buíocht a bhlainn. So the Mogol Oran Elichiolin is Kyondamachid Commodore of the Hena Evi Fui Honachar Oran Ascoiltach na Halban, agus Hugma Coru the Hanacharja, the Voice Squad, Jerry Cullen, Fran McPhail, agus Phil Callery, Kjolum, Kochioli, Yanulum Arnarden, Gur Mila Mahigav, agus Gur Mahigat Stephen Fast.